Amddiffyn castell. Mwyn amddiffyn castell, mi ddylech chi gynllunio eich castell yn ofalus. Ni ddylech chi gael mwy nag un mynedfa mawr i'r castell, ac os fedrwch chi, dylwch chi gael amddiffynfeydd yna hefyd, fel ffos neu ffordd cwlys. Os ydy hi'n bosib, dylech chi gael llenfyr efo ffenestri bach iawn ar y mur allanol. Gwnewch yn siŵr fod gennych castell dyrau siap cylch mwyn iddyn nhw gael sefyll os ydy'r gelyn yn ceisio tanseilio nhw. Adeiladwch tyrau efo llefydd i guddio ar y top. Mae'n helpu'r seithwyr i gael amser i roi saeth newydd yn ei bwa yn ddiogel. Adeiladwch ystafelloedd diogel y tu fewn i'r castell i'r brenin gael cuddio ynddyn nhw os ydy'r gelyn yn ymosod.